Agora kutum lagi ya. Senggal tini sini party IPFT ni Takarjala division tai abni logi Takarjala Joynagar division ni combine kai sengro kisisa chikonsa panda ni bising tui sini division ni koglam panda chablai mani engka o panda o seng tini Phaiphikha jagao sini party IPFT ni borong gunang vice president tongo tai party IPFT ni AGS eko office secretary sini takuk advocate onu tai ang nije IPFT ni AGS tai kium spokesperson sengaro tini sini party IPFT o eksomoy tongoi borok bulbuji oi kubun party thangnai rok borok tini taisa hain hai sini party o Kiphil Phaiphikha abun hono seng gor bapsi hintako angke sini takuk division sini takuk Chaitra tai sini takuk Suren tai bong logi tai kwbangma tongo porborti somoyo borok tubnai angke borok tin taisa hain hai sini IPFT Kiphil Phaiphikha borok seng lamsogo Sir total mana koi family phajak na. Borok tin apatot 3 family bong logi tai borok tai tongo agami dino borok phaikinai Borok bo party o thangmani. borok eksomoy IPFT ni tongmani kintu eksomoy borok bulbichui mothao thangmani angke a mothao borok kuno a jagao line nukjakliya ba mothao borok bakha kosomliya hain bagai hain hai sini agini simi IPFT tipra line sani phaimaba o IPFT borok taisa hain Kiphil Phaiphikha Angka sani sinum kisa rodi. Ani bung Bidan Dev Burma party IPFT Central Committee ni AGS kium spokesperson